بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hadis ke-22. Hendaklah senantiasa bertakwa. عن أبي ذر ومعاذ رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Artinya, daripada Abu Dzar dan Muaz radhiyallahu anhuma, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, "Bertakwalah kepada Allah, bertakwalah kamu akan Allah di mana saja kamu berada." Maksudnya, baik di tempat yang sunyi atau di tempat orang banyak, baik di tempat yang diketahui orang atau di tempat yang tidak diketahui orang. Di mana saja kamu berada. Dan ikutkanlah kejahatan dengan kebaikan. Niscaya ia menghapuskan akan dosa kejahatan itu. Kejahatan maksudnya adalah maksiat. Kebaikan itu macam-macam. Namun yang utama adalah tobat kepada Allah. Hadis ini memerintahkan kepada Muaz khususnya dan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada umumnya, bahwa apabila melakukan satu kemaksiatan, maka hendaklah diikuti dengan suatu kebaikan. Niscaya ia menghapuskan kebaikan itu akan dosa kejahatan itu. Ada dosa yang hanya bisa dihapuskan dengan tobat. Nah, itu adalah dosa-dosa besar. Ada dosa yang bisa dihapuskan dengan sembahyang lima waktu. Artinya, secara otomatis, bila kita sembahyang lima waktu, maka dosa-dosa kita dihapuskan. Itu adalah dosa-dosa yang dimasukkan dalam golongan dosa yang kecil. Sembahyang zuhur itu menghapus dosa yang terjadi di antara subuh dan zuhur. Sembahyang asar menghapuskan dosa yang terjadi antara zuhur dan asar. Sembahyang maghrib menghapuskan dosa yang ada antara asar dan maghrib. Nah, seterusnya, subuh menghapuskan dosa yang terjadi antara isya dan subuh. Yang dihapuskan oleh sembahyang itu adalah dosa-dosa yang dianggap dosa kecil. Sedangkan dosa besar seperti minum arak, berjudi, mencuri, memitnah orang lain, menggibah orang lain, nah, itu kada bisa hapus dengan sembahyang lima waktu. Mesti dihapus dengan kebaikan yang bernama tobat tadi. Dan bergaullah akan manusia dengan akhlak yang baik. Dan bergaullah akan manusia dengan akhlak yang baik. Karena akhlak yang baik itu yang akan memberati timbangan amal kebaikan manusia. Orang ini ditimbang amalnya, maka ternyata banyak dosanya. Nah, untuk menutupi itu adalah dimasukkan catatan amal yang bernama akhlak yang baik. Maka akhlak yang baik itulah yang memberatkan timbangan kebaikan sehingga menang daripada timbangan kejahatan. Nah, akhlak yang baik itu dijelaskan pula oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain. Akhlak yang baik macam apa yang bisa memberatkan timbangan itu? Akhlak yang baik yang dimaksud itu adalah satu perilaku, satu sikap. Yang pertama, memberi orang yang tidak pernah memberi. Nah, itu satu. Tidak memberi orang nang kada pernah memberi inya. Orang tu lawan kita kada pernah memberi apapun, kada pernah. Nah, kita disuruh untuk memberi orang itu kalau kita berakhlak yang baik. Misalnya orang sabuah rumah nitu, amunnya baaruhan, basalamatan, kada suah maatari. Saumuran dah kaitu, kada suah maatari. Nah, bila kita nang basalamatan, nah, kita atari inya. Itu contohnya. Nah, kawan ini kada suah mambayariakan minum di warung. Kada suah mambayariakan minum. Nah, kita mambayariakan inya sawaktu-waktu. Nah, kita batamu, kita bayariakan inya. Nah, itu yang pertama daripada akhlak yang baik. Memberi kepada orang yang tidak pernah memberi kepadanya. Yang kedua, menghubungi orang yang tidak pernah menghubunginya. Nah, termasuk di sini menegur orang yang kada pernah menegur sapa kepadanya. Mengirimkan salam kepada orang yang tidak pernah kirim salam kepadanya. Nah, menghubungi orang yang tidak pernah menghubunginya. Yang ketiga, memaafkan orang yang berbuat aniaya kepadanya. Nah, tiga hal itu apabila ada dalam diri seseorang, maka orang itu disebut punya sifat akhlak yang baik. Memberi kepada orang yang tidak pernah memberi, menghubungi orang yang tidak pernah menghubungi, memaafkan orang yang aniaya atasnya, memaafkan orang yang menyakiti inya. Nah, ini satu derajat, satu derajat yang tinggi. Nah, lawannya akhlak yang baik itu akhlak yang buruk. Akhlak yang buruk tuh kayak apa? Akhlak yang buruk itu menyakiti orang yang berbuat baik kepadanya. Nah, itu akhlak buruk. Menyakiti orang yang berbuat baik kepadanya. Orang memberii tarus, inya kada suah memberii. Nah, itu akhlak yang buruk. Orang menyapa, menagur tarus, inya kada mau nagur orang. Nah, ini akhlak yang buruk. Di antara akhlak baik, akhlak buruk itu ada satu akhlak yang ini disebut kada sampai kepada derajat baik, tapi kada jua disebut derajat yang buruk. Di tengah-tengahnya ada akhlak. Apa akhlaknya? Kada memberi kepada orang nang kada memberi inya, kada menagur orang nang kada menagur lawan inya, kada menghubungi orang nang kada menghubungi lawan inya, kada memaafkan orang nang menganiaya inya. Nah, ini akhlak antara baik dan buruk. Kalau akhlak jahat, nah, menyakiti orang nang berbuat baik kepadanya. Orang memberi tarus, inya kada suah. Orang menagur tarus, inya kada suah bedahulu menagur. Orang berbuat salah lawan inya, inya membalas bangat pada nitu. Nah, ini akhlak buruk. Nah, sedangkan akhlak yang antara baik, antara buruk itu, orang nang kada memberi terhadap orang nang kada suah, kada pernah memberi inya. Inya kada menegur orang nang kada menagur lawan inya. Inya kada memaafkan orang yang berbuat jahat kepadanya. Nah, ini tengah-tengah, akhlak tengah-tengah. Nah, akhlak yang tengah ini bisa dianggap akhlak yang baik bila dibanding dengan akhlak yang buruk. Tetapi akhlak yang tengah ini bisa dianggap belum baik bila dibanding dengan akhlak yang baik. Hadis ke-23, amalan yang memasukkan ke dalam surga dan menjauhkan daripada api neraka. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. قال: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. فقلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك. وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. Artinya, daripada Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu berkata, aku bertanya, wahai Rasulullah, bolehkah engkau khabarkan akan daku dengan amalan yang dapat memasukkan aku ke dalam surga dan menjauhkan aku daripada api neraka? Minta amalan lawan Nabi supaya mati ke surga. Lalu baginda Rasul menjawab, sebenarnya engkau telah bertanya tentang sesuatu yang sangat besar. Nah, jar Nabi, ikam ini Muaz ai betakun sesuatu nang sangat besar. Amalan nang masuk surga, kada ke neraka. Itu sesuatu yang besar. Dan bahwasanya perkara itu mudah atas orang yang dimudahkan oleh Allah Ta'ala. Amalannya Nabi berat, amalannya susah supaya masuk surga itu, amalannya sulit supaya jangan masuk neraka itu. Tetapi, ujar Nabi, yang sulit-sulit itu mudah, nyaman bagi orang yang dimudahkan Allah. Nah, amun orang nang sudah dimudahkan Allah, artinya orang nang sudah memang ditakdirkan Allah sebagai penghuni surga, amalan tu kada sulit. Tapi bagi orang yang ditakdirkan Allah sebagai ahli kejahatan, yang ditakdirkan Allah sebagai ahli neraka, maka amalan ini sangat sulit. Amalan itu ialah, ujar Nabi kita, wahai Muaz, bahwa engkau menyembah akan Allah Ta'ala dan engkau tidak menyekutukan dengannya akan sesuatu. Jangan menyembah selain Allah. Apapun sesuatu selain Allah, jangan disembah. Nah, ini jangan diartii orang nang menyembah berhala, menyembah bulan, menyembah matahari. Bukan itu maksudnya. Arti bukan khusus itu. Tetapi secara umum orang yang menyembah selain Allah itu adalah orang-orang yang mengiktikadkan dalam hatinya bahwa ada sesuatu yang memberikan bekas selain daripada Allah. Nah, walaupunnya sembahyang, walaupunnya agama Islam, tapi dalam hatinya ada sesuatu nang bisa memberi bekas. Berarti itu menyekutukan Allah. Sedangkan yang memberi bekas itu hanya satu, yaitu Allah. Yang lain kadada. Nah, bila dalam hati kita ini ada sesuatu yang memberi bekas selain Allah, berarti kita menyekutukan Allah. Jadi jangan dikira seorang ini sudah nyata menyembah Allah, kada menyekutukan, karena kada suah nyambah berhala, kada pernah nyambah matahari, kada pernah nyambah bulan. Padahal banyak orang-orang yang mengaku Islam, sembahyang orangnya, puasa, tapi orangnya itu menyekutukan Allah. Dengan cara apa menyekutukan Allah? Antara lain menyekutukan Allah, mengiktikadkan, meyakinkan di dalam hatinya bahwa sesuatu itu memberi bekas. Nah, contohnya orang sakit. Nah, orang sakit diberi ubat lalu sembuh. Nah, inya beranggapan ubat itulah yang menyembuhkan inya. Jaka kada ada ubat nitu kada ampih. Nah, dalam hatinya, andai kata ubat itu kada diminum, kada mau ampih. Ubat tu pang nang maampihinya. Nah, ini ngarannya menyekutukan Allah. Padahal sudah kita ketahui yang menyembuhkan itu hanya adalah Allah. Bukan ubat, bukan apa, bukan apa. Inya kada, ubat nang maampihi. Handak membuktiakan jarnya ikam, jangan minum ubat, kada mau tu ampih. Nah, coba ikam kada baubatan, mau lah ampih? Kada mau ampih kalo. Nah, ubat tu jarnya nang menyembuhakan. Padahal mestinya orang nang beriman, nang kada menyekutukan Allah, mestinya ubat itu adalah sebab. Ubat itu hanya sebab. Yang menyembuhkan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, artinya sebab itu apa? Bahwa Allah bisa haja menyembuhkan tanpa melalui ubat itu. Dengan cara apakah, cara apakah, bisa haja Allah tuh menyembuhkan. Pokoknya yang menyembuhkan tuh Allah. Itu contoh ubat. Nah, contoh lain nang banyak orang menyekutukan Allah mengenai rezeki, mengenai rezeki. Nah, orang-orang yang mengiktikadkan dalam hatinya bahwa rezeki itu didapat dengan usaha. Ikam kada bausahaan, kayapa makan? Kayapa ikam maungkusi anak buah? Ikam bagana di rumah. Siapa nang memberi duit? Nah, inya sudah mengiktikadkan dalam hatinya bulat, kada bausaha, kada bulih duit. Ini orang menyekutukan Allah ngarannya. Nah, jadi banyak orang Islam tapi menyekutukan Allah. Bujur ai inya kada pernah nyambah berhala, nyambah patung. Tapi iktikad dalam hatinya, iktikad seperti orang menyembah berhala itu. Allah bisa mendatangkan rezeki melalui usaha, bisa. Melalui kada usaha, bisa. Jangan dipadahakan, mun kada bausaha di mana bulih duit. Nah, mun kada bacari, mana bulih duit. Jangan dipadahakan kaya itu. Allah ada, Allah bisa menyampaikan duit tanpa melalui dicari, tanpa melalui diusahai. Allah bisa, Allah Maha Kuasa itu. Nah, jadi itu dulu amalan supaya masuk surga nih. Jangan menyekutukan Allah zahir maupun batin. Nah, yang kedua, dan engkau mendirikan sembahyang. Mendirikan sembahyang. Nah, sudah dijelaskan dalam hadis-hadis dahulu, pengertian mendirikan itu artinya memelihara sembahyang sesuai syarat rukunnya, adabnya, dan waktunya. Itu ngaran mendirikan salat. Sembahyang didirikan. Ya, dan menunaikan zakat, dan berpuasa di bulan Ramadan, dan pergi haji ke Baitullah. Nah, itu amalan masuk surga. Bila kita sudah kada menyekutukan Allah zahir dan batin, kita mampu mendirikan salat, kita sudah menunaikan zakat, sudah melaksanakan puasa, bagi yang mampu sudah naik haji, maka orang itu sudah jelas ke surga matinya. Ke surga itu. Karena itu amalan-amalan masuk surga. Kemudian baginda bersabda, "Wahai Muaz, hendaklah engkau aku tunjukkan atas pintu-pintu kebaikan." Hakun lah ikam kupadahakan, jar Nabi, pintu-pintu kebaikan. Puasa itu, ujar Nabi, adalah perisai. Perisai. Puasa tu perisai. Perisai itu artinya penjaga diri. Mun orang melihat orang beperang tu nah, biasa ada kan nang kaya nyiru nitu. Nah, itu perisai ngarannya, supaya pedang orang jangan kana saurang, panah jangan kana saurang, ditangkis lawan nang kaya nyiru nang bulat tu dibuat dari besi, itu perisai ngarannya. Nah, puasa itu adalah perisai daripada maksiat. Puasa perisai dari maksiat. Handak melihat nang haram, ingat aku puasa. Handak berkata nang haram, ingat, eh, aku puasa. Handak berpakaian nang haram, ingat, eh, aku puasa. Nah, puasa itu perisai. Dan sadakah itu memadamkan kejahatan seperti halnya air memadamkan api. Banyak maksiat-maksiat nang dihapuskan sebab sadakah. Cuma kita kada tahu maksiat-maksiat apa jumlahnya. Pokoknya ada maksiat-maksiat nang hilang, nang terhapus dengan sadakah itu. Dan sembahyang seseorang di tengah malam, nah, tahajud tengah malam, itu adalah merupakan pintu kebaikan. Lalu baginda Rasul membaca ayat seperti apa yang disebutkan dalam hadis di atas yang bermaksud, nah, sebenarnya renggang lambung mereka dari tempat hamparan mereka. Mereka berdoa akan Tuhan mereka karena takut akan siksaannya dan karena mengharap akan rahmatnya. Dan mereka mendermakan sebagian daripada harta yang diberi rezeki akan mereka. Maka banyak perkara-perkara yang tidak diketahui oleh setiap diri daripada apa-apa yang dirahasiakan, yang berupa bidadari yang galak mata sebagai balasan terhadap amalan-amalan mereka. Itu Al-Quran terjemahannya yang menunjukkan tentang keutamaan orang yang bangun di tengah malam tahajud kepada Allah. Kemudian baginda bersabda pula, "Wahai Muaz, hendaklah engkau aku khabarkan dengan pokok segala urusan dan tiangnya dan kemuncak tempat ketinggiannya." Aku berkata, "Bahkan, wahai Rasulullah, mau, wahai Rasulullah." Lalu baginda bersabda, "Pokok urusan itu ialah Islam." Islam itu pokok dahulu. Bila kada Islam, nangapa haja kadada. Bila kada Islam, nangapa haja kadada kebaikan lagi orang itu. Orang tu kada Islam, sosialnya tinggi, tapi orangnya kada Islam, kada jadi napa-napa, kada jadi pahala. Islam tu pokok dulu. Dan tiangnya ialah sembahyang. Tiang Islam itu sembahyang. Dan kemuncak segala ketinggiannya ialah jihad. Kemudian baginda bersabda pula, "Wahai Muaz, hendakkah engkau aku khabarkan dengan raja daripada segala apa yang telah aku sebutkan tadi?" Aku menjawab, "Bahkan, wahai Rasulullah." Lalu baginda memegang lidahnya sambil bersabda, "Jaga ini baik-baik." Beliau memegang mulutnya. "Jaga ini baik-baik," jar Nabi. Aku bertanya, "Wahai Rasulullah, apakah kami akan disiksa dengan perkataan yang kami katakan?" Ujar Muaz, "Wahai Rasulullah, kami ini kena disiksa kah mun kami tersalah ucap, tersalah kata? Apakah kami disiksa dengan sebab perkataan kami?" Baginda menjawab, "Celaka akan engkau oleh ibumu. Bukankah yang banyak mencampakkan manusia ke dalam api neraka, ke atas muka mereka atau hidung mereka, ialah hasil daripada pekerjaan lidah mereka sendiri?" Nah, artinya yang paling banyak orang tu masuk neraka, wahai Muaz, itu adalah akibat daripada tutur katanya sendiri. Karena tutur kata, nah, tutur kata, ucapan-ucapan kita itu bisa menghancurkan amal kebaikan yang telah lalu. Kita bersadakah, kita berhadiah, nah, itu bagus kalau bagus. Begitu kita mengucapkan kata-kata nang disebut dengan man wal aza, kata-kata itu ngarannya man wal aza, maka seapapun yang kita sadakahkan itu hilang, kada berpahala lagi, kada berpahala lagi. Bersadakah, berwakaf, berapa, saling banyakan, tapi kata-katanya menyakitkan hati orang nang menerima. Nah, kata-katanya menyakitkan hati orang yang menerima. Maka itu kata-kata tadi yang menyebabkan dosa, yang kedua pahalanya hilang dengan sebab kata-kata tadi. Nah, jadi Muaz ini kada tahu, dikira Muaz perkataan itu kada bisa memasukkan ke neraka. Bukan demikian, celaka kamu wahai Muaz, jar Nabi. Yang paling banyak memasukkan manusia ke neraka itu adalah tutur kata mereka itu, ucapan-ucapan mereka sendiri. Hadis ke-24, takwa dan perpaduan asas keselamatan di akhir zaman. An Abi Najih Al-Irbad an Ibni Sariyah radhiyallahu anhu qal, wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minhal qulub wa zarifat minhal uyun. Faqulna ya Rasulullah, ka'annaha mau'izatu muwaddi'in fa ausina. Qala usikum bitaqwallah azza wa jal, wa sam'i wa ta'ah, wa in ta'ammara alaikum abdun. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira, fa alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidinal mahdiyyin. Addu 'alaiha bin nawajiz, wa iyyakum wa muhdatsatil umur, fa inna kulla bid'atin dalalah. Rawahu Abu Daud wa Turmudi wa qala haditsun hasanun sahih. Artinya, daripada Abi Najih Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu ta'ala anhu berkata, telah menasihati akan kami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai nasihat yang menggeletar hati kami daripadanya dan mengalir air mata kami dari sebab mendengarnya. Lalu kami berkata, "Wahai Rasulullah, seolah-olah nasihat ini nasihat orang yang hendak meninggalkan kami buat selama-lamanya. Maka dari sebab itu, berwasiatlah olehmu akan kami, wahai Rasulullah." Lalu baginda bersabda, "Aku berwasiat kepada kamu supaya kamu senantiasa bertakwa akan Allah Ta'ala." Hadis Nabi, Quran, paling banyak sudah wasiat agar kita bertakwa kepada Allah. Dan mendengar serta patuh kepada pemimpin, walaupun yang menjadi pemimpin ke atas kamu itu seorang hamba. Bila ada orang yang diangkat jadi pemimpin, taati pemimpin itu selama inya kada menyimpang dari aturan Allah. Kita misal mengangkat pemimpin, pemimpin nang apakah? Nah, kita disuruh Nabi taat dengan pemimpin yang diangkat itu. Asalkan yang diperintahkan pemimpin itu kada bertentangan dengan perintah Allah. Maka barang siapa di antara kamu yang akan hidup lama, jar Nabi, siapa di antara kalian yang panjang umur, pasti ia akan melihat perselisihan yang banyak. Jar Nabi, siapa nang panjang umur di antara kalian, nah, kalian kita akan menemui perselisihan-perselisihan nang banyak di antara kaum muslimin sendiri. Nah, Nabi kita wafat di masa Abu Bakar, ada perselisihan, tapi selesai. Di masa Umar bin Khattab ada perselisihan, tapi selesai. Di masa Utsman ada perselisihan, nah, bebunuhan. Sama-sama orang Islam. Sampai Umar sendiri, Utsman sendiri meninggal dibunuh karena ada perselisihan-perselisihan. Itu Nabi sudah madahakan sebelumnya. Jar Nabi, siapa nang beumur panjang kena melihat perselisihan-perselisihan. Utsman menjadi khalifah, nah, timbul macam-macam perselisihan pendapat. Akhirnya Utsman dibunuh oleh orang nang kada sependapat dengan Utsman. Diganti lagi oleh Sayyidina Ali. Sayyidina Ali menjabat khalifah, macam-macam perselisihan, peperangan-peperangan terjadi. Akhirnya Sayyidina Ali pun terbunuh jua. Nah, jadi jar Nabi, siapa nang beumur panjang, melihat kena perselisihan-perselisihan yang banyak. Oleh karena itu, maka peganglah sunnahku, jar Nabi. Peganglah sunnahku dan sunnah para khulafaur rasyidin al-mahdiyyin, khalifah yang memberi petunjuk dan diberi petunjuk atau hidayah. Ikuti khalifah-khalifah nang rasyidin itu, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, itu khalifah rasyidin. Ikuti itu, jangan menentang itu. Bila menentang itu salah sudah. Dan hendaklah kamu gigit sunnah-sunnah itu dengan geraham kamu. Artinya pegang kuat-kuat. Pegang kuat-kuat. Sunnah Nabi, sunnah khulafa rasyidin itu. Dan tinggalkanlah segala perkara yang baru yang diadakan di dalam agama. Karena setiap bid'ah, perkara yang baru itu adalah sesat. Tinggalkan itu. Jadi, sunnah Nabi, sunnah khulafaur rasyidin itu yang kita disuruh pegang. Nah, sunnah itu ada sunnah yang memperbuat, ada sunnah yang tidak memperbuat, ada sunnah yang memang tidak ada dalam sunnah. Kayak sembahyang berjamaah umpamanya. Nah, sembahyang berjamaah ini jelas tuh sunnah. Di zaman Nabi, di zaman sahabat. Nah, majlis ilmu. Nah, majlis ilmu itu sunnah. Karena mulai zaman Nabi sudah ada. Mulai zaman Khulafa Rasyidin sudah ada. Itu sunnah Nabi. Majlis zikir itu sunnah. Sunnah Nabi. Nah, itu pegang. Itu kada mau salah. Sembahyang tarawih berjamaah itu sunnah Khulafa Rasyidin. Zaman Nabi kada ada tarawih berjamaah nitu. Cuma itu dilakukan oleh Khulafa Rasyidin. Nah, peganglah itu. Perkara 8, 20 itu kada jadi soal. Yang penting berjamaah sembahyang tarawih itu adalah Khulafa Rasyidin. Masalah hitungan rakaat tu macam-macam pulang pendapat, ada 36, ada 20, ada 8, ada dua rakaat saja tarawih ada jua. Yang penting berjamaahnya itu adalah sunnah Khulafa Rasyidin. Nah, ada yang jelas-jelas yang tidak dilakukan oleh Nabi, nang kada dilakukan oleh Khulafa Rasyidin, seperti perkumpulan-perkumpulan maksiat, Nah, itu di zaman Nabi kada dilakukan. Perkumpulan-perkumpulan yang isinya itu bertentangan dengan agama Islam, nah, itu sudah jelas perkumpulan itu kada dilakukan. Nah, itu bukan sunnah Nabi. Jadi Nabi kita menyuruh agar kita ini berpegang dengan sunnah beliau dan jangan handak maulah-ulah ajaran agama. Jangan handak maulah-ulah ajaran agama nang kada diulah oleh Nabi kita. Jangan handak memasukkan ke dalam agama satu ajaran, satu apa nang bukan diajarkan oleh Nabi kita. Maka itu disebut ngarannya adalah bid'ah, bid'ah yang sesat. Nah, kemudian hadis ke-25, wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Kita membaca surah 4, yang mana pahalanya mudahan disampaikan Allah kepada almarhum Muhammad Subli bin Abdul Aziz atau Uwa Tukang yang meninggal pagi tadi jam 6. Mudah-mudahan surah 4 yang kita baca ini, pahalanya disampaikan Allah kepada almarhum. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وبلغ وتقبل واجعل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما عملنا بهذا المجلس من أنواع الخيرات هدية بالغة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة نقدمها ونهديها إلى روح المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أزواجه وأولاده وأهل بيته وأصحابه وذرياته الكرام، ثم إلى أرواح جميع الأولياء والعلماء العاملين والشهداء والصالحين، ثم إلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى الروح محمد سبلي بن عبد العزيز. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعله فكاكا له من النار، وحجابا له من النار، وسترا له من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.